Belaino hambai. Chwng tini party IPFT ebong chini sohojogi songothon IWFT, Youth IPFT, Atisa, Tipra Phankrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union ebong chini Brotherhood Organization, TNEA, TUKS ni bebakni uansukmung bai thanai 2 tarik October 2020 Khumulwngo chini party IPFT ni jotoni kuchuk beremni boithok Central Executive Committee ni meeting wngkha. A meeting o chwng kisu nangkukmani kok chaplaio. Chwng ek number o decision nakha, pach jonani chini IPFT ni central netritto ni bisingo kaisa kotor team, chini Honorable Mebar Kumar Jamatia, General Secretary IPFT ebong tabukni Tripura hasteni Tiprasa Hamkrai tei Bolong Hamkraini montri ni netritwe tei baki khorok bwrwi MLA no twiwi Delhi o kaisa deputation o thangnai. Tei baki khorok bwrwi MLA rok bisingo tongo Prem Kumar Reang MLA, Dhananjay Tripura MLA, Brishaketu Debbarma MLA, Sindhu Chandra Jamatia MLA. Total borok khorok ba pach jonani kaisa team Delhi o, o mas ni second week borok Delhi o thangnai. Borok Delhi thangwi Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister, tai Honorable BJP ni National President borokni thani o, o deputation rwnai. Specially chini High Level Modality Committee jeta 2018 ni September o Ministry of Home Affairs bai khawi rijak committee ni report, a purnango report tabukbo rwjakyani bagwi abo dati dati rwnani bagwi malaimung. Abono karibo 125 tomo Songbidan Songsodhon khlaiwi District Council no empowerment rwnani bagwi chini Rajya Bidhan Sabha o bill pass khai rohormani, abo tabukbo Lok Sabha tei Rajya Sabha o bill pass khaiwi abo implement wngya kho, abobo jate implement dati dati wngnani bagwi. Tei chini Tipraland o demand no twiwi chwng 2009 ni simi tini swk jora movement khlailai tongo, dati dati khlaiwi Tipraland ni bagwi Kendra Sarkar chwngno Tipraland swnamwi rithung. Specially abono karibo tei kisu kisu chiken chiken dabi rok tongo, aborokno twino Delhi o phainai o second week October 2020 o borok kaisa team Delhi o thangnai. O jaga tei kaisa satai kwlaio Ministry of Home Affairs bai Bodoland sannai rok wainwi waitham swk borok meeting ringjak kha Bodoland demand no twiwi. Obo hai khe tinibo 7 tarik October 2020 tinibo Gorkhaland demand khlainai rok bai Ministry of Home Affairs rok meeting khlainai, abo hai hwnwi borok schedule khlaijak tongo. Abono rwksawi chini Tipraland sannai chwng, Tipraland demand khlai tongnai chwng bai bo Ministry of Home Affairs obo hai dialogue rok khlainani bagwi oti sottor bebosta nathung, aborokno twino o Delhi obhijan. Abono karibo chwng tei kaisa part o 2 number o chwng decision nakha, Tipraland demand abo jate taratari fulfill wngna twi, chwngno Tipraland swnamwi rina twi. Abono karibo High Level Modality Committee aboni report 125 tomo Songbidan Songsodhon khaiwi ADC no empowerment rinani tei alada kisu chikon chikon issues, chini local issues, chini Kokborokno switani o Roman script o dati dati khlai chwngno onumoti rinani, tei ADC area o town committee bill pass khlainani. Obo hai teibo nangkukma demand no twiwi chwng phainai 15 tarik October 2020 phung 6 ta ni simi 16 tarik October 2020 phung 6 ta jora 24 ghonta ni chini ADC area no bon dakoknani bagwi chini IWFT, Youth IPFT, Atisa, Tipra Phankrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union ni bisingtwi o bon dakokjak kha. A bon ni phataro tongnai jeta normally bonni phataro tongo military gari, dudh ni gari, tai rugi tlangwi thangmani gari, pholni dugan, bithi biraini dugan, obo hai nangkukmani je manwirok abo bonni phataro tongnai, tei baki school, college, office, tei baki gari, tei baki jotono abo bonni bisingo khopjaknai. ADC area o 24 ghontani bon, 15 tarikh ni hoite 16 tarikh ni phung jora. 15 tarikh ni phung 6ta ni simi 16 tarikh phung jora chini o bon YOT IPFT, ATISA, IWFT, Tipra Phankrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union ni bisingtwi o bon organize khlaijak kha. Aboni yagulo chini bwskangni general election to TTAADC, a jagao chwng IPFT chini joto sohojogi songothon tei brotherhood organization rokno twiwi chwng kaham performance khlainai tei chini result bo kaham wngnai, abo hai khe chwng salaikha. Aboni yagulo BJP, IPFT jehetu rajyo sorkaro ekta coalition partner ebong alliance partner hisabe chwng samung tanglai tongo. Bwskangni ADC election o BJP ebong IPFT ni shirsho netritto rok October mas ni bisingo no seat sharing no twiwi alliance bahai khe wnglainai, bwswk seat manlainai, abono twiwi pungkhano pungkho chwng alap alochona khlailainai. Chwng IPFT chini mon moto seat BJP ni thani o hai khe ba chwng bwchanani nangmani jora twi chwng seat mankha hwnkhe no songkha gorishto twiwi hai khe no chwng uansuknai alliance wngnai de wngya. Abono karwibo chwng IPFT kunu national party ba kunu anchalik party, je kunu party no bwskangni election o chwng bai dialogue khainani bagwi muchungwi tongo, bo uansugwi tongo hwnkhe chwng dorja khulano tono, je kunu national party ba je kunu anchalik party election no twiwi bwskango ADC election no twiwi alochona khaina hwnkha khe chwng borokni bagwi bo dorja khula tongo. Chwng oro tei kaisa satai kwlaio, IPFT BJP alliance wngwi Tripura government chalok tongo. Bwskang ADC o IPFT ebong BJP seat sharing khlai thani o chini mon moto seat maya hwnkhe, chwng jeswk sanmaswk maya hwnkha hwnkhe, ba chwngno rwjak ya hwnkha hwnkhe, IPFT ekok no 28ta, 28ta seat o ekok babe chwng bwchanani bagwi bo chwng uansugwi paikha, jeta onek swkangni simi ni chini decision, tini bo a decision no chini tongo. Chini IPFT Tripura ni je kunu regional party ba NGO songstha jara Tipraland no dabi khlai tongo, chajagwi tongo, borok chwng bai bwskangni jotto ganatantrik movement o bok samil wngnani hwnkha khe chwng borokno allow khlaio, ebong je kunu discussion o, dialogue o borok muchungkha hwnkha khe chwng borokno peaceful democratic movement ni jotto samungono chwng borok bai kok salainani bagwi raji tongo. Tipraland ni andolono jotto songothon ba jotto regional party ba je kunu party agugwi phaithung, abo chwng naio. Obono karwibo IPFT sara Tripura ni jotto bororokno peace, harmony ebong tranquility, mane kunu walai suklai kwrwi kwthalai bayap chari khai tongthani o. Tei COVID-19 ni jorao bo chwng kaham kwrwng khai jotono rules no follow khlaiwi ba government ni je ain kanun no follow khlaiya koi tongjanani bagwi bo chwng jotono no kobogo. Obono tini ni chini press meet khaimani muloto karon. Hambai.